Kün şerifiñiz hayırlı olsun, saat on beş 30, bugün küzniñ birinci künü ve Qırım işğaliniñ 917 künü devam etmekte. Bu saatqa azır olğan haberlernen sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi kütleviy qalabalıqlar çıqaruvında qabaatlanğan Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca soravnı devam ettirdi. Toplaşuv kene de videokonferentsiya vastasınen keçe, Çiygoznı mahkeme salonına ketirmediler. Taqiqatnıñ malümatına köre, zarar körgen insanlarnıñ sayısı seksenge yaqındır, ekseriyeti Russkoye yedinstvo ve samooborona vekilleridir. Öylege qadar qadılar tek bir zarar körgen insannı soravdan keçirgenler. On zayavil o tom, çto Aksenov yavlâyetsâ odnim iz rukovoditeley, yavlâlsâ v tot moment opolçeniya, tak nazıvaemogo, skazal, çto kidali palki, byl slezotочивый gaz, nazval organizatorami massovıh besporâdkov nekih liderov pravogo sektora, kotorıye s flagom pravogo sektora prisutstvovali, byli organizuyuşçiye litsa slavânskoy vneşnosti, kotorıye upravlâli lüdskimi massami. Takje on rasskazal, çto bylo vzaimnoye davleniye i v kakoy-to moment uçastniki prorossiyskogo mitinga, opolçentsı, vılomali dver v Verhovnıy Sovet, okazalis vnutri, i sotrudniki militsii vıveli ih çerez drugoy vhod. Nahojdenию tam Ahtema Çiygoza i ego deystviyam on niçego vrazumitelnogo skazat ne mog, govoril, çto slışal, çto Çiygoz otdaval na krımskotatarskom yazıke kakiye-to komandı, no ne mog opredelit ih harakter. Uspokayıval on lüdey ili naoborot k çemu-to podstrekal. Po harakteru pričinennıh emu travm bylo sdavlivaniye, on, po ego mneniyu, u nego byla treşçina ili perelom rebra, vmeste s tem on ne obraşçalsâ ni v kakiye meditsinskiye organizatsii, neskolko dney provel doma. Takje on ne obraşçalsâ v pravohranitelnıye organı, a figurantom etogo dela stal posle prosbı Aksönova stat poterpevşim po etomu delu. Ahtem Çiygoznıñ ömür arqadaşı onıñ sağlığı içün raatsızlana. Elmira Ablâlimova bildirgenine köre, ömür arqadaşını SİZOda pek az temiz avağa çıqaralar. Mahkeme devamında videokonferentsiya vastasınen bağğa çıqqan odada da ise asıl da pencere yoq. Lâkin Çiygoz sağlığı zayıflaşqanına şikâyet etmey, gizley, dey. Безусловно, там в конце просто невозможно находиться. Очень душно. Помещение очень душно, нет движения воздуха. Мне тяжело во второй половине дня находиться вот в этом помещении душном. Он э, не только находится, он еще пытается работать, он пытается задавать вопросы, он их задает, он защищает сам себя вместе с адвокатами. Очень организованный и очень собранный. Если человек э, находится в зале суда, у него есть постоянный контакт с адвокатами, он может быстренько получить консультацию, он может непосредственно рядом видеть там потерпевших, задавать им вопросы. Это вообще усложняет защиту как таковую. Я переживаю за него в этом плане. Он человек такой, он никогда не жалуется. Я вижу, что он очень бледный, но это связано с тем, что он очень мало бывает на солнце, практически да, не видит солнца. Вот эта вот исправительная система, она она неисправительная. Вот даже те люди, которые, возможно, там сидят за какие-то правонарушения, а эта система их не исправляет, она их калечит и морально, и, к сожалению, физически. Здоровыми оттуда не выйдет никто. Taqipke oğrağan İlmi Ümerov ve diger qırımtatar mabüsleriniñ meselesini G 20 sammitte kötere bileler. Bunı advokat Mark Feygin bildirdi. O, bu meseleni Almaniya, Frenkistan ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ vekilleri köterecegine ümüt ete. Sammit sentâbr dört-beş künü Qıtayda ötkerilmek kerek. Anda Rusiye prezidenti Vladimir Putin de iştirak etmeli. Bunen beraber advokat sentâbr üç künü dünyanıñ çeşit memleketlerinde yaşağan faalcilerni İlmi Ümerovqa destek kösterüv aktsiyasına çıqmağa çağırdı. Keçenleri Mustafa Cemilev Türkiyede işğal olunğan Qırım meselesini muzakere etken. O anda Türkiye Tış işleri naziri Mevlüt Çavuşoğlu ile körüşken. Körüşüvde Qıtayda ötkerilecek G 20 sammitte muzakere etilecek sualler de köterilgen. Bunen beraber, iş ziyareti devamında qırımtatar halq lideri, sabıq Türkiye baş naziri Ahmet Davutoğlu ile körüşip, Qırımdan mecburiy şekilde köçken qırımtatarlarnı Ukraina qıtasında evnen temin etüv leyha amelge keçirilmesini muzakere etken. Endiden ana tilini kompyuter oyunlarını oynap ögrenmek mümkün olacaq. Balalar ve gençler içün Qırım Junior saytını teşkil ettiler. O bugünden başlap çalışıp başladı. Leyha üzerinde Qırım, qıtaiy Ukraina ve Kanadada yaşağan qırımtatarlar çalışa. Sayt altı bölükten ibaret, anda endi qırımtatar tilinde oyun, masal ve şiirler yüklengen. Bu saytnı ekranımızda kösterilgen bağlantı boyunca tapa bilesiñiz. İnsanlar içtimaiy ağlarda körüşeler, laf eteler, munaqaşa eteler ve böyleliknen böyle bir subet arasında Ernest degen bir arqadaş teklif etti, misal içün, dey, ailemizde biz ana tilimizde laf etemiz, balanı bu müitte yetiştiremiz, amma belli bir zamanda balalarımız başlay internet vastasınen bir şeyler ögrenmege ya da oqumağa, işte, oynamağa, er şey rus tilinde, ana tilimizde iç bir şey olmağanı içün, Onıñ içün böyle bir oyunlar saytı aqılğa keldi, teklif etildi. Ebet, baştan ömür arqadaşım teklif etti, yaparmısıñ, yoqmısıñ, men birden istemedim, böyle maña sanki o kerek dep, amma soñ baqtım, tüşündim, kerçekten bu bizim içün pek kerek ve Seve-seve bunı yapamız. Çipçe, bu pek küçük balaçıqlar içün oyunlar. Meydançıq, artıq büyükçe balaçıqlar, mektepke başlağan ya da endi oqumağa bilgen balaçıqlar. Bayquş, bu balaçıqlarımız içün masallar. Gece yatmazdan evel masallar seslendirilecek, zaten endi var, inşallah, kösterilecek. Ebabil, bu şiiriyet, yani qırımtatar şiiriyeti, balaçıqlar edebiyatından misaller, örnekler ketirile. Pencere, bu umumiy oyunlar, yani endi büyükçe balalar ve büyükler içün de, ve oyun arabası da cümlemiz içün şeñ ve eglence oyunlar. Aqyar sakinleri bala bağçalarında yer olmağanına şikâyet eteler. Ana-babalar bildirgenine köre, balalarını doğğanınen nevbetke yazalar. Lâkin bu da balalar bala bağçasına baracağına kefalet bermey. Soñki eki yıl devamında yarımadada balalarnıñ sayısı bayağı çoqlaşqan. Bu Qırımğa Rusiyeniñ diger regionlarından kelgen memur ve arbiy hızmetçileriniñ balalarınen bağlıdır. Как вы считаете, в Севастополе достаточное количество детских садов или нет? Честно говоря, нет. Очень маленькое количество, очереди очень большие. Мы сами стоим на очереди от ребенка, никак не можем устроить детский сад. Уже два года. А еще когда устроим ребенка, непонятно. Может, даже перед школой. Старшую устроили в 4 года. Поэтому, надеемся, младшую немножко пораньше устроим, чем обычно. То есть одни там, другие там ходят в сад. Мы ребенка в сад возим, живем в Гагаринском районе, возим почти в Стрелку. Мест в детских садах не хватает. И получается, дети, ну, дети вынуждены ходить вот в платные детские сады. Какие вы по номеру? Ой, там вообще миллионные какие-то там. Как вы считаете, необходимо ли достраивать новые детские сады в городе Севастополе? Безусловно. Безусловно, очень долго э, ждешь очереди. И многие дети даже не попадают. Я знаю, что остаются с дедушками, с бабушками. Конечно, нужны садики. Yaltada Saratovdan kelgen GİBDD hadimleri qutularnen iş arabasına içki yükleyler. Bunı tasdıqlağan videonı öz YouTube kanalına yerli bloger Sergey Vladimiroviç yerleştirdi. Onıñ izaatına köre, politsiya içkilik satqan tükânğa iş vaqtında kelgen. Работаете классно. А чё, на патрульной машине бухло грузим, да? Вон еще один бежит. Прикол. Гаишники на патрульной машине бухло грузят. А, класс. И у нас все нормально. А чего вы на меня со мной так разговариваете грубо? Я вам что, грубил разве? Чего мне грубите? Вот грубияны, посмотри. Хамло какое. А вот скажите, вот тот алкоголь, который стоит на парапете, вы выносили, вы его будете забирать? Ну, мне какая разница? Мне разница, что вы в патрульной машине при форме, при значках грузите алкоголь. Ну, вообще его никто не грузит, вы опять. Ну, вы только что его покупали. Ну, это одно, правильно. Покупали? Имеем право купить. Ну, по, по форме, при значках имеете право, да? Это нормально вы считаете? Нет, и право, может быть, вы имеете. Но вот как вы считаете, это нормально? Ладно, если бы я его распивал, другое дело, правильно? Ну, то есть покупать алкоголь и грузить его в патрульный автомобиль, это нормально? Ну, Вы же только что грузили его. Ну да. Вот в этот патрульный автомобиль. Вы только что грузили в автомобиль в патрульный алкоголь. Но это клевета, с вашей стороны. Клевета. Вы утверждаете, что это клевета? Хорошо, все. Больше вопросов не имею. Bu saatqa azır olğan soñki haberlerimiz bulardan ibaret edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.